Sekarang lu. Awas, sedot lu. Dah. Bikin vlog lo. Pagi-pagi udah pada ngumpul nih. Oh, ay, Iya. gitu lah. Di kondisinya tempatnya Bang Pongkor. Kita menuju Meruya. Ngapain Meruya, Bang? Kita arak-arak anaknya Bapak Enden, Bapak RT yang punya wilayah Kemanggisan. Juragan Empang, Juragan Empang. Ah, Bapak RT. Oh, komplit noh. Personil. Personil biang senior semua. Gak ada yang cemen. Hmm? Hmm? Tuh, lihat tuh. Bang Ronald nih yang jarang hadir. Kita tugasnya udah berat. Nyupir sampai akhirat. Kayaknya nyari duit di Jakarta sangatlah berat. Oh, ini cakep nih. Pantun nih. Lantaran bosehan orangnya Apa tuh titik-titik? Ah. Bodang bawa mobil. Sampai ketemu lagi ntar di lokasi. Oh ya. Eh, Ramadan. Mana mana man ana man ana man ana man ana man ana man ana Mas Girang. man ana. Ini minta beli ini. Sama Buya minta beli ini mau dijual nih. Kemarin pengantinnya Cigirang yang di Kemanggisan nih. Gua kalau ada Kemana? Lewat sini kudu permisi. Waduh, abang galak banget pagi-pagi. Udah ngomel-ngomel aja di tempat orang. Bang, maafin saya bang sama rombongan nih sama Bang Rahman. Dari jauh dari Roblong kalau kedatangannya kurang berkenan di hati abang sama pompo semuanya. Sebelumnya saya pengen awalin kata Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang, begini bang, makan sekuteng di pasar Jumat, mancing lindungnya jauh di Keramat Jati. Saya datang sama Bang Rahman sama babanya dengan segala hormat, mohon kiranya diterima dengan senang hati. Jadi Bang Rahman udah niat datang kemari. Udah dari beduk subuh sampai beduk johor sampai beduknya sobek udah niat datang kemari bang. Dari beduk subuh sampai beduknya robek kan udah niat datang kemari. Iya. Eh Bang, kalau makan buah kenari jangan lupa Bang buang bijinya. Kalau Bang Rahman besar rombongan sama keluarga besarnya datang kemari, saya pengen tahu apa maksud dan tujuannya. Waduh. Man, kita udah bilangin belum datang ke sini? Apa? Mau nyari empang sini, Pak? Bang, tadi Bang Rahman udah bilang ke saya bilang begini, Bang. Apa? Ada siang, ada malam, ada bulan, tentunya ada matahari. Kalau bukan karena poa ini yang ada di dalam kagak bakalan nih Bang Rahman jauh-jauh dari Roblong datang kemari, Bang. Rahman ujung-ujung dari Roblong datang kemari lantaran si Nur Aini. Iya. Emang di kampungnya perawan udah habis? Udah habis sama Om James. Eh Bang Rahman gak salah beli lemari tapi sayang kagak ada kuncinya. Kagak salah Bang Rahman besar rombongan sama keluarga besar yang datang kemari. Tapi sayang nih Nur Aini udah ada yang punya. Waduh, Po Nur Aini udah ada yang punya. Udah ada yang punya. Gimana ya Bang Rahman? Lanjut. Ya, yang punya kan Bang Rahman, baru lagi nikah. Kawin sama janda empang. Iya. Bu, emang ada di empang jandanya? Bapak ada. Wah, lu mancing-mancing lu. Wah. Or lu, wah. Eh, Bang, kalau di rumah Bang Rahman kagak ada janda, Bang. Adanya apa? Cabe-cabean banyak sana, Bang. Bang, kalau kata Bang Rahman bilang curug tuh kuburan Cina, kuburan Islam Bang Rahman bakal ngajiin. Biar kata Po Nur Aini udah yang punya Bang Rahman berkeras pengen jadiin, Bang. Waduh, mau keras juga mau masuk kagak mau pulang. Benar, dia udah ngebet pengen jadiin. Eh Bang Rahman mendingan pergi ke Senayan gak usah mampir ke Cikini daripada hajatnya Bang Rahman gak kesampean mendingan angkat kaki dari sini. Waduh, orang panas-panas dari Roblong jauh-jauh nyampe Meruya lu suruh angkat kaki. Iya, Bang Rahman, Mbak, ayo kita angkat kaki. bukan begitu. Lu kok suruh pulang? Oh, pulang. Iya. Bang, ini kalau disuruh pulang lagi ibarat kata baju udah kepalang basah. Masak nasi sampai jadi bubur. Biar kata satu rombongan mati bekalang tanah setapak kagak nantinya babak bakalan mundur, Bang. Oh, keras juga. Lu mau distempel pakai stempel RT? Bang, kalau kata orang sini kan betutu mati ditusuk dalam kuali kudu masaknya. Ini jago-jago palang pintu kaki izin Bang Rahman masuk sebelum penuhin dulu persyaratannya. Oh, jadi kalau mau masuk ke dalam ada syaratnya? Ada syaratnya kagak bisa selonong-selonong aja di sini, Bang. Ada palang pintunya? Ada palang pintunya. Bang, kalau kata babak nih apa lagi bilang, Bang? Jangan kata palang pintu, palang kereta bakal digigitin. Dulu yang kawin sebenarnya baba apa anaknya sih baba mulu lu. Yang bayar babak, bayarnya pakai ikan mas 2 kilo. Bang, kalau kata Bang Rahman bilang, Bang, jangan kata palang pintu, palang kereta digigitin. Kalau emang syaratnya begitu sampai di mana insya Allah Bang Rahman bakal turutin. Mau diturutin. Bener. Bang, kalau kata orang sini, kepiting menjepit kerang, kerang sembunyi di lubang batu. Pasang mata, pasang kuping biar terang. Ada jago sini satu persatu. Yang mana jagoannya? Yuk. Maju. Takut lu. Kagak takut ya gue orang. Sama bini. Takut. Kagak dibagi gue. Ebang kelapa hijau tusuk belat tilat perahu lurus jalannya. Udah banyak jago aja mati. Ini dia sebulan. 20 tahun hijau terus. Kelapa gue. Kelapa gue. Kelapa hijau. Cukup bang, tali nyontek. Nyontek bikin pelet. Apa kamu bikin pelet cepat? Pelet pelet apaan? Pelet apa? Jadi kalau mau masuk ke dalam kudu joget dangdut. Gampar muka lu mau. Silat. Itu dijingkrak-jingkrakan. Harus bisa main silet, Bang. Dah, silat monyong. Oh, silet diganti. Kalau masalah main pukul mah nih Bang Rahman di rumahnya tiap malam dia main pukul, Bang. Oh. Guru pukul. Iya. Pukul silat. Pukul tiang listrik tiap malam, Bang. Bang, kalau masalah beklai, kalau kata anak roblong, Bang, ikan bawal di pinggir kali, abang jual Bang Rahman bakalan beli, Bang. Bintang sawan awan dihitungin 1001. Berapa banyak abang punya jagoan bakal dihadepin sama Bang Rahman satu persatu. Bapaknya suruh turun. Buset. Lu mau digentak? Bapaknya suruh turun. Nih, muridnya Bapak yang bakal ngadepin, Bang. Murid apaan? Murid lempang. Yang mana muridnya? Nih, yang biasa joki di lapak 38. Maaf ya temennya. Lu gua. Nih, Bang. Santi Nih, Santi. Kalau mau tahu dalamnya rawe, abang mesti tahu yang namanya Kalisamanan. Kalau mau tahu yang namanya Jawara, saya bukan sombong, bukan permainan. Jangan dihabisin. Kamu lagi. Nau, nau, nau. Tidak boleh nakal. Bang, pok ame-ame nasi goreng pakai daun mengkudunya kita tepuk tangan biar rame ini hari jago-jago bakal diadu. Tunjukin Ki, kemaluan lu Ki. Malu lu ah. Iya. Jangan di pojokan lu. Turun. Lah. Kata jagoan milih. Lo tahu aja yang mana yang ganteng? Ya. Lu paham aja lu. Ya, iyalah. Masa lu ngomong ganteng yang pede dia. Iya. Masa ayam tiren turun? Lu dicela. Dan aja. Lu ikhlas. Emang apa sih lu? Lu bukannya belain gua, monyong. Sono gua belain sini duit aja kagak. Udah main aja berantem. Emang bener, Pak? Emang mau dibayar? Dikasih joran mau lu. Lu mau ngapain lagi nih hari? Mau berantem beko. Gua lagi ngomong sama dia. Lagi lu kamu begitu gua orangnya laten. Lu aja nggak kayak gitu. Biasa. Iya. Lapak 36. Iya. 2,4. Lu mau pulang lagi gua kata. Siapa? Rombongan lu. Orang udah nikah, udah dah kasih masuk. Kagak bisa, jangan. Katanya belum nikah, gimana sih lu? Yang belum nikah lu bego udah cerai. Lu begitu. Lagi lu kebacat mulu, berkelahi pantun-pantun pakai nanya gua. Balikannya tajam loh. Oh, jadi dia duda. Bukan duda. Ya, dia ngomong. Dia tinggal. Dia ngomong. Sakit dah. Emang kembalan sotek kalau Udah lu pulang. Lah saya kagak bakal ngerti, Bang. Lu nggak ngerti juga. Lah iya. Lu mantu lu apa langsung berkelahi nih hari? Lah saya mah bagaimana jadi, Bang? Begitu? Lah iya. Serabu takar rumput sejajar batang kelor. Iya. Berapa banyak lu sambut di sini pipi lu jontor. Bang, nonton lenong di Sawangan. Adek kue cincin dimakan benang. Maksudnya bang? Eh, abang kalau ngomong jangan sembarangan, jangan sampai batu cincin gua nyelip di mata lu. Oh. Nah, Oh. lu apa nyanyi? Lu. Dia pakai hoho. Ebang pohon payah nemu di batu pohon kelapa bercabang dua. Iya. Eh hati-hati kalau bicara ntar batok pale lu belah dua. Buset SMS dulu menyong. Lihat nih, pelan-pelan monyong. Bengok nih, lagi bengok monyong. Beses. Yes. Yes. Lu mau pulang lagi gua kata. Hei! Ali jempol lu bau banget kok. Dia bukan kalah, Bang. Dia bukan kalah. Perutnya lapar. Lawan nih Bang Menjang. Apaan? Sponsornya apaan dari kondom? Kingdom. Buset kata kondom. Angsek lu. Ya masuk aja. Ya udah tuh kan. Sama gua juga disuruh masuk. Lawan. Suruh masuk. Suruh masuk. Bapak suruh masuk. Suruh babak si Anan orang tua. Oh, bapak orang tua. Emang lu takut? Bukan lu takut, takutnya kuat. Lu ngapain? Allah. Ditabrak lagi. Tiap hari ada ditabrak lagi. Gara-gara dia belum kawin. Siapa? Iya, Siapa dia? ongkoy. Ah, si Bontot. Dia maunya cewek nembak duluan. Eh, siapa dia? Monyet. Gua aja bertahun-tahun pacaran gua yang nembak dia mau ditembak duluan. Iya. Kalau ditembak sama cewek? Nah, tukang karpus. Ini abang mau ngapain nih ngalang-ngalangin? Tentunya gua ngalangin. Siapa? Ini kampung-kampung gua. Siapa? Ini kampung-kampung gua. Lu asli orang sini? Dah. Gua dari kecil di Meruya. Kenal Pak, Bu. Ngomong. Di Tadi kagak ngomong pada makan permen karet. Gimana? Now. Minggir dah, pinggir. Kagak bisa minggir. Pingguin trotoar. Bodoh amat. Apa lu panggil gua? Pulang lo. Bodoh amat. Ayo. Mau lu apa dah? Itu juragan lagi megangin payung. Dia. Ya. Ntar mau bayar. Tuh, dengerin abang. Usahawer lu. Abang mau dibayar. Kagak dibayar, bego. Lu salah denger lu. Kagak kagak bayar. Itu juragan lu lagi ngerokok aja. Juragan lagi ngerokok no. Juragan lu ngerokok. Yang lu sono juragan lu ngenes banget tampangnya. Kebanyakan main lapak. Ini aja pokoknya gak sih? Ya, Bang Kelapa. Apaan? Duitnya yang kasih? Iya. Saweran dari Empang. Tuh. Bapak RT parah emang. Gua sih dengar dari Mas Jupri. Mas Jupri. Iya, katanya. Ya, oh, yang giginya kecekek. Udah, gua cawer dulu. Jadi lu mau apa lu kemarin? Yang jelas saya pengen nganterin keluarganya bapak. Kagak bakal gua kasih. Lu bilangin bapak. Ya lu segitu galak ya jadi Galak, mau ngapa lu? Setan. Monyet. Lu mencet lah sama gua. Segitu galak ya lu. Galak jadi gua, orang. lu tahu gua galak. Ini asli apa bohongan? Asli. Coba. Ya, bego. Jangan dong, sakit bego. Lu kata uang. Dan rambut kayak 24 kober. Belasan. Ini nelon 17-an. Iya. Udah balik. Duh. Pulang. Buruan dah. Kagak ada ngamuknya gua kalau media gua ngenes. Iya. Insya Allah minggu depan lu. Iya. Oh, merit. Mati. Dia belum ngerasain. Dia? Iya. Dia ngerasain? Iya. Belum. Belum. Wah, teh cemplak pun payah. Abang minggir dah. Kagak bakal gua minggir. Lah abang begitu galaknya. Galak, mau ngapa lu? Sekarang saya tanya abang di sini siapa sih? Emang lu kagak tau gua? Iya abang siapa? Lu kagak kenal siapa gua? Ya, emang siapa abang? Gua kagak ada di kakak. Gua hidup sendiri. Woi. Sebatang kara. Iya. Sana dah. Iya. Iya. Ini siapa namanya Nur Aini? Ini dari kecil anak gua tungguin. Enak aja lu mau ambil-ambil aja main bawa. Aini apakah benar begitu? Wah, dia sayang sama gua. Dia cinta sama gua. Kemarin dia ngomong, AA, Iya. pipi AA tembem. Gitu. Ya kata Oga. Emaknya ogah. Jadi Kang Siron dah, jadi Kang Siron. Ini ngomong-ngomong ibunya pengantin Nur Aini kok mukanya mirip abang? Temen sekolah gua. Lu salah reuni berarti. Ini cerita-cerita reuni. Babanya guru pramuka gua. Gitu. Lo payung payungnya gua. Emang di bahasa dulu kagak ada mau modal. Apakah benar? Kenapa? Panas buset, dia mah enak duduk, lu megang buket berasa. Pakai nanya-nanya. Sawerin udah. Iya. Bu Ana, Iya. Panggilan sayang tuh. Pak RW manggil Pak RW. Pak RW. Iya. Pak RW udah lah, duduk aja diem-diem. Ntar ben kopi. Ini pengantin Oki. Mana? Bukan Oki Madun. Pengantin udah tua banget, giginya ompong. Sana lo. Wah, Gua dibagi duit. Gua lihat jatuh. Bang main dah bang, cepetan bang tuh bang. Oh, duit jus. Kita cepet. Balik lagi. Ya, terima ya. Astagfirullahaladzim. Ternyata duit kontrakan gua dipakai. oh begitu. Tuh. Kok goceng doang? Cepat ah. Tenang aja bertambah. Lu oke megang nih. Pegang dah lu. Bener itu pulang lu ambil awas nih. Udah tahu bayarannya kagak ya. Yang bener apa lu? Ah kagak, bapak orangnya begitu. Lu masuk, makanya kasih duit tuh. Ya udah. Lu kagak mau balik? Ini dia Jawara Meruya yang lulusan Korea. Lu nanya mulu, lu lulusan Korea. Gua sekolah juga kagak. Ya abang kemarin ngomong sarangeo sarangeo apa? Buruan. Ini akibat sarangeo. Jadi sarang walet. Setan lu. Rame bang. Ya Allah, Kar, lu mau pakai motor. Pakai peci diangkat, gue semua harus ganti baru. Ya salah. Kalau begini kayak kamele mak. Hah? Terbang meriang dia. Ya justru semua apa yang jenis penyakit takut sama dia. Oh, corona, corona. Ini dokter terkenal bu. Corona kan beli kemari-mari. Iya. Abang orang corona. Corona belum berkontrakan. Corona bini kagak diniin. Bela iloang. Ah, udah main dah. Gua juga nahanin nih kapan berantemnya. Edo masih ah, Pegang tuh duitnya cepet. Awas lu kurangin, gua gampar lu. Ya. Udah lu kagak mau balik. Lah saya kesini kagak bakalan bang. Berarti lu nantangin gua. Apa boleh buat kalau Bang, kembangin sepatu merah jamur robek satu tolong jahitin. Ya. Kalau emang lu begitu, apa balik gua. Pahit. RW, RW sering nyawer, RW. Hah? RW sering nyawer. RW gua. Eh, di sini ada dua RW. Tapi RW ini payah. Kemarin nggak pakai map nyasar. Gua tahu belakang pom bensin. Lagunya bengek. Lo biang. Lu kagak pernah lihat duit cepet. Tuh, berkah orang sana ya. Orang sini apa lagi? Bentar lah dah. Iya. Ini baru anak iya. Nggak dikasih makan lu. Kelamean memang. Ah, jangan kelemahan dong. Banyak bicara di kau. Bang, Kenapa? jadi lu mau ngerantem sama gua rantem? Iya. Mau rani sama gue? Ya. Lu berani? Berani. Itu. Iya. Bang, 17 Agustus tahun 45. Cakep. Undang-Undang Hukum Indonesia. Indonesia Raya. Merdeka. Kira lo pantun. Gue kerjain orang Kemanggisan, biarin. Sebulan yang lalu gue dikabarin, jangan sampai kagak main. Ini gue main. Jangan main disuruh cepet, nggak bisa. Buket gue udah modalin. Mobil gue sewain. Bayar, Pak. Gua manggil bapak, yang keluar James. Ngapa jadi empedu? Lu apa nangis? Siapa bu? Lu kayak tukang roti. Kayak tukang roti. Siapa, Bu? Ayo, Din. Abang silakan lah kalau buka duluan kalau begitu. Saya tungguin abang maunya bagaimana. Lu pantun lu mana? Gua aja udah mantun. Hah? Abang mau dengerin pantun saya? Gua mau dengerin. Abang pengen tahu? Iya. Bang berangkat lawat mudik pulang lawat ngetan. Pantunnya yang lama mulu. Ini baru bang. Coba gua dengerin. Saya ulangin bang. Berangkat lewat mudik pulang lewat ngetan. Nah, cakep. Biar katin nyari bapak mati mendelik ya utus berantakan dalam lubang masih dilawan. Uceh, dia mati mendelik, dirobek-robek. Lele juga ogah makan. Baik. Lu bikin pelet bapak. Wah, lu parah lu. Bang, Ya, di sono mangga, di sono rambutan, di sono duren, di sono nangka. anaknya belinya di Kebayoran. Macam-macam buah. Nyari jangan macam-macam. Nih, lu jatuhin dulu gua. Ayo, ah. Lu mainnya deketan. Main apa begitu aja ngomong dong. Ibunya pengantin akhirnya sama. Sama ya. Dari wajah sama. Lu jangan bilang sama pendeknya lu. Lemparin lu. Durhake lu. Lu mau kemana sih dong? Sono kemana kemana pakai baju dingbat. Lu mau Eh, jatuh. Kepukul lah. Dan enggak bisa begitu. Masalah bapak kasih 3,5. 3,5 kita berdua 700. Ya. Nih, gue tungguin lu gimana. Ya, jangan maju duluan. Sini ya dikit. Enak. Ya. Bro, udah dah. Udah langsung datang. Agak gor, udah langsung datang. Udah boleh masuk nih? Dah. Hah? Udah dah. Bagaimana, Bang? Lawan. Don, ayo Don. Kita juga suruh lawan. Bagaimana? Apa perlu gue juga nih? Lu ngapa senderan aja ya, kayak sendok gue cubit. Bang, tar dulu, udah mau jam 12 gua mau tidur dulu. Tuh, bagaimana, Bang? Udah boleh masuk belum, Bang Rahman? Nyari penentuan, bapaknya suruh turun. Wah, sambut sama gua sini, Pak. Oh, bongkar berani, Bang. Kompor udah jelek ladek lagi lagunya. Ah, Udah lu mau balik lagi rombongan Bapak. kalau kata Bapak Den kepalang tanggung, Bang. Bapak mau masuk? Mau masuk. Bapak mau masuk kagak? Mau. Bayarin tiket gua ntar. Tenang aja kok. Udah tetep kagak ngerti. Nggak ngerti, Bang. Tiket wakaf. Bang, gue pengen sama lu nih hari-hari Minggu banyak orang cari hiburan. Maksudnya gimana? Eh coba-coba bawa maju satu rombongan gue mau pesin ke Comberan. Bang, kalau kata Babang Den, paling enak goreng emping-emping matang taruh atas piring. Iya, Nyari ngomong jangan selamat garing ntar beteng leher lu dibikin beteng. begitu. Bang, nih hari gue gak banyak bacot bertiga pasang dadu pukul tong tong kayu ceromet. Maksudnya gimana? Eh ini hari gue jaga jaga nonton romet bukti pak. Ayo. Lu curang. Panjang betul kan. Masuk sini. Hutan. Taruh nih pengantin. Ini lagi gang siapa yang bikin ini sempit banget. Jawara, jawara.